Croeso Nôl, croeso adref, croeso I Canolfan Gelfyddydau Pontardawe. Mae rhain y bethau bydd angen I chi gwybod pan dewch yn ôl i'r canolfan. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n archebu cyn dod lawr, ar-lein neu gyda swyddfa docynnau dros y ffôn. Ar ôl cyrraedd, efallai y bydd rhaid I chi giwio. Peidiwch â ffonni, byddwn nhw'n eich helpu chi I sedd chi mor ddiogel a chyflym â phosibl. Gwisgwch masg tu mewn, oni bai nad oes rhaid I chi wneud hynny. Ar ôl cyrraedd, byddwch chi'n cwrdd ag aelod o staff a fydd yn gwenu o dan ei masg. Byddwn wedyn yn casglu'r trac a trace Gwybodaeth. Stop nesaf, stop y bar. Mwynhewch eich bar a snacks. Mae'n ddrwg gennym, nad oes gennym cwrw ddrafft oherwydd nifer o bobl yn eu cynulleidfa, ond mae gennym ddiodydd gwych. Mae'r holl incwm y bar yn helpu gefnogi'r lleoliad. Cofiwch fod ein bar ar agor cyn y perfformiad yn dechrau. Cyflwynwch eich e-docyn, sef y docyn digidol o archebu ar-lein, neu rhowch eich enw ar eich archeb. Gellir defnyddio'r cyfleusterau ar unrhyw adeg, ond cyn i'r digwyddiad yn dechrau, nid ydych chi'n colli unrhyw beth nac yn torri ar draws unrhyw un arall. Dewch o hyd I eistedd yn eich sedd, gofynnwch am help os oes angen hefyd. Ar ôl I chi dod o hyd I sedd, mae croeso gallwch chi dynnu'ch mwbwd I ffwrdd os dymunwch. Esteddwch nôl, ymlacio a plis mwynhau. Ar ddiwedd y ffilm gadewch trwy'r drysau. Rydym mor hapus i'ch gwahodd yn ôl i'r lleoliad. Mae'r Canolfan Gelfyddydau wedi dy golli di. Diolch.